Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami dari kelompok 6 Teknik Negosiasi dan Komunikasi. Saya di sini akan memperkenalkan diri. Nama saya Fitri Salma Ramdini dengan nomor NPM 10121036. Saya di sini memerankan manajer. Saya Rara Fitriani dengan nomor NPM 10121035. Di sini saya sebagai karyawan. Saya Dendi Rahayu dengan NPM 10121034. Di sini saya sebagai sekretaris. Saya Nurul Gevira Safa dengan NPM 10121016. Di sini saya sebagai direktur utama. Beauty Collagen merupakan sebuah perusahaan ternama yang bergerak di bidang kecantikan dan juga bidang perawatan tubuh. Akhir-akhir ini, Beauty Collagen sedang mengalami penurunan secara drastis dalam hal penjualan. Maka dari itu, Direktur Utama memutuskan untuk melaksanakan meeting dengan manajer, sekretaris, dan juga beberapa karyawan guna membahas dan mencari solusi penurunan penjualan Beauty Collagen. Pagi semuanya. Silakan duduk kembali. Baik, karena semuanya sudah berkumpul, mari kita memulai rapat ini dengan berdoa sesuai agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Baik, kita membahas penurunan penjualan yang ada di Beauty ini. Dan kita mengadakan rapat ini untuk membahas permasalahan juga solusi yang kita alami saat ini. Di sini saya akan membahas sedikit soal permasalahan yang saya dapatkan di Beauty College ini. Akhir-akhir ini banyak sekali pembeli yang mendapatkan berita palsu tentang adanya bahan-bahan yang kurang baik untuk kulit dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Hal itu membuat pembeli menjadi ragu untuk membeli di Beauty College. Oleh karena itu, penjualan Beauty College akhir-akhir ini menjadi menurun. Baik, jadi sumber masalahnya yaitu orang-orang yang tidak bertanggung jawab atas perkataan mereka sehingga menurunkan konsumen dari produk kita ini. Maka dari kita harus mencari solusinya. Baik, tenang ya yuk. Jangan bawa emosi. Kita adakan rapat ini itu untuk mencari solusinya dengan cara berpikir yang tenang. Kalau kita sampai terbawa emosi, masalah ini tidak pernah selesai. Untuk itu, apakah ada yang memberi solusi? Baik. Baik, terima kasih sebelumnya sudah mengizinkan saya untuk memberikan solusi. Jadi untuk solusinya itu bagaimana jika kita para karyawan memasarkan produk Beauty College ini ke berbagai toko. Jadi tidak hanya di sini saja sehingga pemasaran tersebut bisa menyebar luas ke berbagai daerah dan berbagai kota. Baik, saya akan dulu dari Roro. Yang lain, ada yang memberi solusi. Di sini saya lebih setuju dengan solusi dari Roro, karena dengan kita memasarkan produk kita ke toko-toko, produk kita akan semakin dikenal oleh masyarakat, dan juga dengan cara kita mempromosikannya dengan baik, produk kita dapat dikenal masyarakat dengan kualitas yang sangat baik. Maaf, sebelumnya saya kurang setuju dengan solusi Doro karena jika begitu para karyawan akan merasa lebih kesulitan untuk mencari toko yang akan menerima produk kita. Bagaimana jika kita memasarkan produk kita dengan cara endorse agar para konsumen tertarik terhadap produk kita dan membuktikan bahwa produk kita itu berkualitas. Baik, solusi dari Dayu saya akan tadi. Maaf Bu, saya kurang setuju dengan pendapat Yayu karena takutnya kalau kita mengadakan endorse kepada selebgram maka akan mengeluarkan banyak biaya lagi. Sedangkan
perusahaan kita belum tentu memiliki dana yang lebih lagi untuk produk kita. Baik. Manajer, tolong cek keuangan kita apakah cukup atau tidak. Baik, kalau misalkan. Baik. Bu, setelah saya cek, dana kita sangat mencukupi untuk mengendorse selebgram. Oleh karena itu, jadi kita tidak perlu khawatir lagi akan kekurangan dana. Baik, kalau begitu karena dana perusahaan cukup dan juga kedua solusi yang kalian berikan sangat bagus, maka dari itu saya memutuskan untuk menggabungkan keduanya. Apakah kalian setuju? Setuju. Semoga dengan adanya rapat ini, perusahaan kita ini dapat berkembang maju dari sebelumnya. Baik, kalau semuanya setuju kita akhiri rapat ini ya. Kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dimulai. Selesai. Terima kasih semuanya. Terima kasih, Bu. Demikian video teknik negosiasi yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf apabila masih ada salah kata maupun perbuatan, dan kami ucapkan terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.